Chornon, chornon, jai bun. Arnam. Yo, pulukhi, pulukhi. Yo, pulukhi, pulukhi, pulukhi. Bon, non, non, non. Non, de, non, non. Non, de, non, non. Ya, de, mana lam. Ya, de, mana pi. La, na, hi, pu, de. Ra, na, hi, pu, de. Sa, na, hi, pu, de. Sa, de, mana lam. Sa, de, mana pi. Sa, de, mana ta. Mana pu, de. Para ko ji pu ko. E pra pra mi mi ta ta e sing bi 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 bi. To e me me mana ta do. E ba ko please. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane neli kedo abangke Singhason constituency keparlo jasemet dak abangke Mohang Diju apu ta pu lapen ladak abangke Longkoi Bey arong pu ta pu, dak Longkoi Bey arong pu alangli ke Dabu Teron, ake Dabu Teron. Lapen lapu abangke Achim Teron, non hejong Facebook along viral detlo alang sitame. Athema non hejong alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kapingkhat pon kabor-i pon ajoine ilitum Karbi Aron Barim atum chingrum amei sitame ingdeng hini bi ponlo. Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister sitame nangchetongdun. Lapen labangso alir alon ketalon pon ahut lakh isi sose armu chejenglo. Ilitum Honghari aron atang di Aron Barim atum nim rokom laso kachinghon ajoine kachingrum sitame dolo. Lasi laso kachingrum along sitame Achim sitame alangli a-video viral detlo. Alangli abangke alanglitum dak, la neli aphi ke alanglitum arit dolo. Lapu akehai Dabu atum arit lo. La korte Dabu atum arit lo. Hadak arit along sitame la Achim ke kaita se kepatamdun se karkli di, habit ase punon. Athema alangli ke amenchi ta se karkli thekthe. Sitame se karkli aning hang-o, sitame se karkli thekthe. Sitame la non abangke amenchi, non abangke Achim abangke se karkli aning hangpik, hangpik, hangpik ajoine si non Facebook along sitame alang a-video viral lo, se kepatam pen chenglok, lasi pini abangke angton pen alam alangli pen che chingki chethan lapen itum Karbi poho pen alangphan choro pon pen man pengchi pon ingtung. Achim, hopo nangphan poho pen nangvak po dei. To, kardom chipi nang ke? Achim, oh, sono nang pilo cho adap ke? Pilo cho? Po? Pilo cho? Pilo cho? Tharve. Pajang. Tharve. Pilo cho? Ancho, andong cho? Oh, ante alang pen le, alangtum arit an pali nang, lapen chingki chethan pado nang. Dante alangtum, lake nangtum atempo lo ma po? Oh, pi pilo dak kedo ke? Ha? Horbong lan. Lata chepon ko? Kurusar ahormu ke? Oh, alang kiju ladak kiju pon le alang horbong lo. Pen la pilo nang ke? Oh, kalang ma. Dante, itum tu puri, nangrit damang da. Oh, cameraman. Ai, da, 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 singkop, da. Jo, Achim ke kijui arta, kijui ta bang ason ke kijui kali. Penang penang osomar atum rong rup kijui, osomar atum ke Batheli kepharlem ta ho, Tharve arong karlu, Bogoria arong karlu, pen Kongtelong asoso kijui lin lapuson kali seta, jo lasoso ke non arta pen seta ilitum nim kachinghon lo. Nim kachinghon ajoine ilitum kurusar atum kosonsi karkli kaphijo, labangso jutang kosonsi keklem pon ma, lahai aphusar aphisar atum aphan, lapen apuli hai atum aphan, arnivang kelangdun ajoine si pini alang kaprek kaprek osomar atum rong rui kejui osomar atum ason ra alang arta kejui ason ra juije ra jo lasonsi abang ke jo la thap. Kopilo pu la nangkethap ke dak arlo ke? Thap lo. Thap. Ke lake pilo nangri along ke? Phorbong. Bongkrok lo. Dante konat lo bipo ke? Huda. Wow. To. Wow. Ke hapon mau. Pule mau. Itu la akung nang nang ho. Ha? La akung nang la. To, nang selam mo. Oh, ketomon bang ubo. Oh, selam mo to. Oh, lapu selam mo de. Oh. Lahai kopilo pupo? Laphan pilo pupo po? Akup lo. Akup lo. Oh. The-ong bo po. Sek chen noi. Ning sampik an lo. Koson lo po lake? Oh, to. Oh, choklo bo. Kup het lo ma. To, ke. Konat lo bipo? Konat lo bipo? Dak lo. Dak lo bipo. Oh, to. Neli ta jo kurusar, pirthe thak arta kejum na kurusar alongsi dolo jo. Oh, dak bipo. Dak bina. To, okay. Pini nangpo langpo inghoi. Inghoi nangpo. Kola inghoi ke ante? Arjang pen lo. Arjang pen lo. Oh. Oh. Padun nang, padun nang, toi. Lahai koson lo? Achor. Achor lo? Achor lo ke bina. Kopilo lake, dosem paklo lo ma? Oh. Okay. Lu lo he. Oh. So thak si bina kuti ko. To. Oh, lo bina, bina. Tong. Hang thelo, tomon do polo. Tomon do polo, to ne ot po, okay. Kata moi to. To. Ne ot po. Hem. Hem. Asi pati na? Hem. Asi pati na? Asi pati na po. Hem, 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 hana. Asi pati na? Asi pati na po? Ni karjulong le delo. To. To. Hem, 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 hana. Tara mate. Kilo de. Asi pati tha? Asi pati tha po? Arnisi ason asi pati na? Hodai karkli ason asi pati na to. Asi pati tha? Hem, hem. To asi pati na? Hem. Asi pati na? Hem, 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 anak. La, la, bodi. La, la, de. Ina, ina, kopi, ina, de, kopi. Hem, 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 anak. La, la, bodi. La, la, de. Bini, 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 ju, pen, ju, bini, kan, bini, bini, ju, bini, ti, tin. Hem, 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 anak, jadu, anak, kisa, do, anak, lam. Ekmi, bini, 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 jadu, anak, jadu. Hem, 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 anak. Hem, se bini, bini. Mesen bo. Okay. Hem, hem, anak. Satu, dua, tiga, kunci, kunci. Hem, hem, anak. Hem, hem, anak. Pini, ani, pini, ju. Penju, pini, akan, penju, pini, mi, pen, pini, mi, penju, penju, penju. Anam, penjan, penju, kan, juma, anam, ba. Hem, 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 anak. La, la, mati, la, gila, de. Asi pati na? Asi pati na? Asi pati na? Hem, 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 anak. La, la, mati, la, gila, lo de. Share do bana la. Share do bana ki. Nonte nangkepu, nonte nangkepu. Share do bana la, share do bana ki. Ayo de na thai de na, thai de na, de na, jo. Ila lam de, ila giro de. Share do bana ki. Share do bana la. Share do bana la, share do bana ki. Nonte nangkepi, nonte nangkepu. Share do bana la. Share do bana ki. Nonte nangkepi, nonte nangkepi, nonte nangkepu. Share do bana la, share do bana ki. Do. Minya ni bin, minya ni bin, share do bana di, share do bana ki. Share do bana lam, share do bana ki bin jo. Ani baklo, ani baklo. Share do bana lam, share do bana ki. Share do bana ki. Share do bana ki, share do bana ki. Umur bang, tik buko. Umur bang, tik di? Oh, to. Ida mate, ida kilo de, pini ani pini pini chok pini, chok ru de, ru de, ru. Di pini, di pini, share do bana, share do lagi. Pini ani pini chok pini, pini akan dan ni gumi. Gumi ke chai, gumi ben jo chai ben. Gumi ben chai ben, ben ben jo ben. Pini ani ben jo pini akan jo. Share do bana, share do. Oh, kopilo non ke? Achor lo. Achor lo? Oh. Okay. Wah. Asi mesen ma? Oh. Achim non alan arta pen sitame lapu-an di si karkli hem hem arnam. Ilitum hako phusar phusar monit monor nangkeplang aporom ponthi ilitum nim rokom, laso aphansi ilitum aphan ke aron barim pulo, laso aphisi ilitum aron barim pensi kaprek kaprek, ilitum adhorom kachelar non Karbi atum penang an kachelar dolo. Sitame ha kecheng ke Karbi aporom ponthi mate Karbi nangkeplang ke ilitum bongkrok bongchin aso di ilitum ke bongkrok pensi ilitum monit monor mate arnam nangkeplanglo ilitum ke. Lasi laso nim kachinghon di ilitum choro pek vek nangji, la achim aphan sitame alang non arta pen sitame jo. Lake non thekar varpo ma po? Oh, thekar varpo to. Yo, thekar varpo. Thekar. Thekar var tanglo. Oh. Okay. Akli tanglo. Patam dun noi? Hem, hem, anam se, se, se. Lasi la bang osomar kijui pusitame alang akijui le kapreklo. Lasi laso arta pen sitame ilitum aron barim di, aron barim la-an keklem thek apot, alang charli pon thek apot itum choro pon vek nangji. Achim kosonlo nang, nang ko-an class lo charli? One class. One class lo. School amen chethan tha? Oxcon Model English School. Oh, apo amen chethan tha? Dabu Teron. Apei amen ke? Mir Bepi. Ha? Mir Bepi. Mir Bepi. Oh. Ante nangtum korte bang ko-an lo? Korte te. Ha? Ini dun ye. Nang korte, nangtum nang-ik do ma ve? Nang-ik do. Amen pilo? Amen Deviden. Oh, de, ani amen ke? Samka. Samka. Nangtum korte bang ko-an lo? Bang thom. Ma bang phli? Bang phli. Bang thom, bang thom. Bang thom. Pi pilo nangkecho nangning hang ke? Ice cream. Ice cream? Anke? Anke Maggi lo. Maggi lo anke? Te nang school dun nangning hang ma hang he? Hang. Pilo ma, thelo de pilo manpo nang? Kursar. Kursar. Oh. Thelo de kursar si man yo. Kursar si manpo he? Oh. Oh. Ante nangthem pen ma lo si karkli thek ke? Ini. Nang achotlo. Ahem pen si karkli ta alang achotlo to. Lapen mo thilo te alang ke kurusar ta manpo. Lasi alang a video penang an social media along ke viral theklongsi, nelitum pini alanglitum dak Longbui Bey arong nelitum nanghumrilo, alanglitum dak, alangli hala Daba Teron akehai abang ke daksi ahupo Teron si rit ke-en pu amatsi dak arit along ansi vanglo. Lapen alang dak social media along kachethang a video hala dak ateplongso do, hadaksi abang seta karklikli. Lasi choro ponvek nangji di, ilitum la-an ajumhek arta pen sitame ilitum aron barim labangso nim kachinghon ajoine, labangso jutang kachinghon ajoine, alangli ke aphu rongbong ke la kurusar atum si karkli kethekdun long-ong si alang sitame kecharlidun aning hangpiklo, lapen non abang ke apo pen ta lamthe si chingki pon nang. Oh, non abang ke achim aphuli hai pensi dorapetlo jo, nelitum Karbi Anglong Live pen. Lapen non la neliphi abang ke ladak Jangphong Saru, Tharve Saru, labangso dak Longbui Bey arong, dak alanglitum dak Longbui Bey arong, oh, Longkoi Bey arong ahupo ahem arit si dolo. Dak abang ke achim daksi karkli ver adim lo. Lapen ke akehai aphan sitame choro parlo. Itum akorte aphan sitame athema alangli lapuson aser jangki. Alangli kethan pon di, alangli metu pasi lason so si karkli kecharlilo. Mane alang bihek pensi lason mane pu si karkli pine pulote nangdundunpo, ke laso theklong pen amatsi alang ke si karkli aning hang aret. Pini ingchek padet padet mane school dun nangji lahai karkli pine lahai kecharli nangne pine pulote kroikre ma? Kroikre. Lake mane lason lo, mentune school dunnoi pulote ante ne si karkli longji ma. Lason lo adap ako si karkli longji ma. Lason lo. Ke school pen nangledet te ne arni angsam iti bak si karkli longji ma. Lalo te school dunpo. Kalite ne school dunde pupo lason po. Oh, lason po. Ke ako netum ke a-parents atum ke kopulo si karklidet ta. Oh. Lasi mane school dunnoi athema si amen pine ketok nai, porhi nai ta nang school bida thekthe te kopulo. Oh. Lasi school ta dun nai pupo, lasi dundun lo la. Lason lo, mane rong le si karkli abang pine pusitame ala kurusar atum alongsi ingni dunpo, langdunpo, lason lo. Nelitum ta mane lasi, mane itum adhorom lo, anim lo apot, lahai ta pacharli nai, pacharli nang, pathek nang pulo, netum hem ta majok ta thek abang ave, neli thot ta thekthe, ne sarbura aphrang amenchi abang ke mane si karkli aning hangpik, seta arkli haihe. Oh, mane klem haihedet. Oh. Amat la non amenchi abang lasi aning hang aret lo bon. Pamu achim chethan mati. Si karkli ma lo nangthem kethek ke ne anchot lo pu. Anke mo BA MA bang ante BA MA pass det aphi mo arleng mo nang narta do muchot mo nang pari sumar de pilo manji pu, kurusar si manji pu ke. Kurusar si manji ma pu? Oh. Nangpi pulo la-an ke si karkli ingtung ret ke? Ha? Si karkli thekdun ver pulo. Si karkli dun thekdun ver pulo di. Oh, te nang si karkli ok cho ma choche? Cho. Te si karkli along nang koloso ok lo nang kecho nangning kangsam nai? Aphu rengrang ma? Ha? Ok ma? Oh, te apheng thin ke? Apheng thin thu. Oh, ante hem pen, hem ke ma lo nangphan nangkangchek nai ke? Apai ma apo lo? Dabu. Ha? Dabu. Dabu ha? Ko dabu ke nangpo pen bo? Dabu nangphan nangchek ra ma? Oh, nang ke pu pu hang he, dabu pusi hang ma? Oh. Pine pulo, mane nepo amenchi mati. Oh. Lasi asopo aphan ke amenchi hang hang pu pulo. Ke hala nepai dolang he. Nepo ke chivoijui si lasi amen vanglo mati. Si nepai dolang, nepai aphan ke, aphi aphan ke, apiso pusi chehang bo. Opo ya. Opiso pu pu hai. Oh, la munthi tha nanglitum hedi, neli ta mahu haklo. Athema alang amenchi ke la dabu, korte dabu apuli hailo. Lasi amenchi ke alangli apo lo. Lasi non ta pu Dabu apai abangke dokok lang, amatsi labangke non pen ta abangke Dabu apai aphan abangke oi apiso, bate o Dabu apai pusi bang chihang hang tau. Anke laphan abangke bang asopo aron binang lo mati amenchi ke. Amenchi ahut ke asopo binang amatsi non ta abangke apo pu hanghe, Dabu pusi hang hang apo? Koson lo to hang tha to. To hang tha. Dabu. Dabu pu tong chihang hang lo. Oh, ante laso apai aphan nang son lo kehang ke. Lake. Pai pusi hang di ko. Laso apai aphan ke. Piso. Wah, halo. Oh, piso. Chonjok an nang ne lo ko kehang. Piso amen ta. Koson lo, alang Facebook along viral chechini ma? Chechini. Oh. Chechini. Apiso amen ta chethan tha ko. To nang piso amen chethan tha, nang menchi piso amen. Sangvai Teronpi. Oh. Terari na di ko. Sangvai Teronpi kali tu bu? Kali, Taropi. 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 Sangvai Taropi. Terari na. Ante nang school hem nangjipo do ma be? Do. Nang amen koson lo? Than pameno. Ring. Anke? Than pameno. Ran. Anke? Nang mama lo do. Nan nan do. Lasi la-an arta pen sitame segarkli. De school jongsi dun, apo apai jongsi ingcheklo, school dun nang, adap aphrang ke school thur dun, thur rai, adap aphrang thur, adap aphrang rai school dun nang, bang osomar dun school kedam loklok lo, nang ta school dun noi pulote, ante ne segarkli kanglongji ma pu adap ta kethur pen te segarkli long nangpo. Hala bang adoan thokpi nangpo. Di alangthe enam nangpo, jan nangpo di. Anke lolon pine enam nangpo. Jo lasonsi bande. Pusi rot rot. Oh, nang pusi rot rot ba. Lasi ilitum choro par nangji di achim aphan, lapen mothe lote ansose mesen akurusar paman lonang, ansose hemangtar pen chenglok chojun choku punon angton pen karkli kaphijo kethek. Nai abangphu paman lonang ansose di. Lasi pilo puji la achim aphan. Lalo. Mo mane ili ta methang inim ke chinghon nai. Laso alam aphansi mane alangphan ta mane je lake klem longle kijui pu aling sitame mane badhadun ta ingtungtedetlo. Athema non ke jumpiklo. Non ne mata chiklem thekthe, chi-ot thekthe lasi la le pu charlibom ba thek pulote ning arong pari. Laso. Ahoklo alangli kipu sa athema ilitum aphi-ong ilitum anim kurusar ilitum non aphi-ong kesar atum ta aphi-ong onglo lasi, lasi non abangke ilitum penang an chingki chethan padolo lasi, ansose Teron hem anokhum, ansose phomen phulok achethe pading lonang, ansose alangnim kachinghon ajoine, ansose mo nangthe nangding mate kurusar paman lonang, lapensi nanglitum aphan sitame chorolo korte, lapen alanglitum anokhum kedo-an aphan sitame choro parlo. Kardom chipi na? Kardom chipi na? Kardom. Kardom. Kardom, Karbi Anglong Live. Nanglitum dak Mohonija Bey arong along nangkahumri. Mate bangso som nelitum osal he, Hachin Teron. La alangli ke nelitum sek akli ahoklo dak arong along. Ningkan sek ase pen chenglok. Ai chojun choku amu. Laso kakli sitame do aningkanvang ta. Athe isi, ya, aphi angtun, thu angtun, mate kurusar angtun asonsi keklem nang. Ningkan ase kase se than ase, ukak ase ason atum ke Deopani athan ason ta kakli, ningkanvang ason kakli do. Lapen anparta me ningkan ase along la dorbar ase. Ase do, Ridang along, Tiki Anglong ason ase. Lapen ke si kurusar asonsi penang an atum ke iphi mate sarbura aso angthun keklem nang masi. Chojun amu sitame pining amat ta longthom bak adim ke sek akli dun nang lason do. Masi labangso oso itum osa la Hachin abang sitame. Ase tin along sitame isi interest nangke-en un do. Je kisi kedang ahut pen sitame alang ala than ase sitame di kisi kedang. Laso kisi kedang ahut ta nanglangdun dingpo. Lason dak thaksi la ningkan ase la dorbar ase puno Ridang along tong sitame ching pen nanglang nangmunthidun ding iti. Lapen anparta me la chojun pining non het alang laso non man ke April lo sitame longthom longphli an chojun amu sitame kakli dun nang. Laso along nangmunthidun non nanglangdunlo masi Alang methang mas tame laso ateng si nangkeklem dun. Se ketam kedon nangji kebak nangji lason hedi. Lasonsi alang methang si practically methang hedi hem along dampo hedi. Laso abang practical kecharli damdam. Te ase ketam mo tame ati or tame liu arjulong prong lo. Je ati or tame ekdom pajumi-o. Se karkli se ketam laso ati or si, na ati or si alang nangketam dun. Jumisen. Lalu he lasi Karbi Anglong arat aphan sitame choningrilo. Je lason thakthak, bihek thihek pen sitame itum lason nangpacharli dunte. Ahok lo angthun ave abangke kurusar keman nangji abangke ahok lo. Isi asi amen amun abangke labang isi kurusar angthun do aja do keman nangji aron do. Sitame kacharli ketam keron kebak abangke anuttin ta charli me bihek thihek ta charli me pusi ne, kachoningri kangtung rat atum aphanta. La rong berong thake lahane kurusar so pusi koson. Lasi manja ahem ke manja he. Lasi dan itum mohon ija pen alangphan abangke manja kurusar so pusi ka ho. Lasonsi kipupu anuttin tame lasonsi purisit le alangphan. Lale. Lapu ke, achim apasar bihai lo. Oh, koson lo la nangli lang kurusar so kechelong ke. Koson. Aning arong lo. Aning hang o aru le check ta aru le put hedi. Aning hangpik ya lo so si. School dunde aphrang ta kaita si arkli kanglong nangpo. Ase karkli ke ne lapu an vele ta kaita. Lalu, lalu. Athema, nelitum anta non ta kosonsi bongkrok binangji ma, kosonsi lolon binangji ma pu nelitum ningke thekthelang. Pulote alangli ke non si arta ningkan phli ta alangli. Ningkan pho dolo, ningkan pho arta pensi angton pen kachini pute mo isi arta dolo pute kurusar kethek nai kurusar si manpo dipo. Lasi choro parlo, alanglitum aphan sitame, tangte ilitum kadokave Karbi Anglong Live kelang arat aphan kardom chipira, ajai mington ipon ina. Kardom.